Saygılı siiredicilär, Ana Tarafım programası Kongaz küüyündä. Biz büün annadacez sizä Altın çeşmä kollektiv için. O kuruldu 2011-ci yılda. Büün burayı gezer 100-dän zeedä uşak. Onnar üürenerlär gagauz halk oyunnarını hem zenginnederlär gagauz halkın kulturasını. Dersleri götürer Viktor Petroviç Gradinar. Во время концерта, пожалуйста, все улыбаются, ноги работают, спину держим. Каждый момент в голове прокручиваем. Думаем только о работе сейчас, здесь пару часов до начала. Я желаю всем удачи, чтобы всё было хорошо, чтобы всё прошло нормально. Viktor, var nicä annadasınız bizä, nicä kuruldu Altın çeşmä kollektivi, nicä geldi ideya kurmaa bu kollektivi hem neçin maasus Altın çeşmä bölä adı koydunuz? Bu kollektiv kuruldu 2011-ci yılda, sentäbrın ayında. Bu ideya geldi Tulba Gennadiy Borisoviçä. O burada Kongazda sovetnik, şindi dä bulunêr sovetnik. O bu 10 yılın içindä herzaman kollektiv için hepsi, ne bizä lääzım olêr, o bizä yardımcı olêr. Kuruldu kollektiv, da onun adını biz koyduk Altıncık. İlktän 5 yıl, 4 yıl kollektivin adıydı Altıncık. Neçinki küçük uşaklar da, bölä biz saydık, ani gözäl olacek. İlktän Gennadiy Borisoviç buldu Hristofor Avramoglu, o düzavoduydu, hem bän, da biz ikimiz çekettik, o bana yardım etti. Bir yıl ölä, sora bän çekettim yalnız onnarlan işlemää. 4 yıl geçti, onnar büüyerlär. Bän sanêrım, görerim, Altıncık küçüklär için taa pek, a onnar için büük. Da çekettim düşünmää, diiştirmää adını, ani olsun taa gözäl hem düşündüm ölä, biz çekettik işlemää Çeşmä orkestraylan, pedkollecdä vardı. Çeşmä orkestrı, önderici Natalya Tamaylı hem İvan Meteoglu. Bölä bir konţertlerdä bilä işlärdik. Onnar bizä akompanement yapardılar o bizim oyunnara. Da Çeşmä, Altıncık, sanêrım, ani Altın çeşmä gözäl olacek bir ad. Da ölä düşündüm da oldu Altın çeşmä. Bundan sora biz ileri dooru gittik, nicä Altın çeşmä. 10 yıl geçti, ölä hızlı, annamadım. Biz, büülärdi bizim kollektivimiz, gelärdi taa uşaklar küçük, bunnar büüyärdilär. Sora topladık taa uşakları. Şindi bizdä 100-dän taa çok uşak. Üç grupamız var. Hem büüklär 16 yaşında, 17, onnar benimnän 10 yıl şindän çeketmesindän geldilär, 6 yıl uşaklar küçük, şindi şindän büüdülär. Benimnän bilä düzavada oynêêrlar yanaşık. 2012-ci yılda bana Viktor Petroviç yaklaştı. Bän bu küüdä, Kongaz küüyündä nasaatçı çalışêrım. Уже oldu birkaç sozıv подряд işleerim. Da onnar bana söledilär, ölä biz isteeriz işlemää uşaklarlan halk oyunnarı, ani üüretmää bizim uşakları da ilerletmää bizim kulturayı. Biz уже nasaat sovetindä kurduk onnara birkaç штатный единица, ani çocuklar var nicä kazansınnar birkaç ley kendinä. Ondan sora çok yardım yaptık onnara, ruba kulluu, ayakkabı. Da ondan sora уже gördü onnarın işini уже управление культуры. Neredän siz üürendiniz bu oyunları oynamaa, horeograf olmaa, hem neredän siz o çeşmeyi buldunuz ki üürenmää bu bilgileri dä uşaklara vermää? Kendim bän çekettim oynamaa 8 yaşında, kadınca kolektivdä, Komratta. Diil çoktan geçindi Avraam Petroviç Kösä, benim ilk üüredicim, angısı aldı beni elimdän. Biz yanaşık yaşardık. Da bobam istedi, bän çekettim oynamaa, lafetti Avraam Petroviçlän, o aldı beni eldän, getirdi. Nicä şindi bunu tutarım aklımda. Ölä bän çekettim kadıncada oynamaa. Bir 14 yıl bän oynadım kadıncada, büüdüm. Sora genä kadıncada Avraam Petroviçlän, vardı onun bir dostu, Germek Konstantin Afanasyeviç. O da geçindi, tanıştık onunnan, da oradan bän çekettim onunnan da işlemää. Burada kolektiv Kongazda açıldıydı. Bir 6 yıl geçti. Konstantin Afanasyeviç gelärdi Komrada. O taa Düzovada diildi önderici. Da bän onu yalvardım, koysun burada bizä birkaç oyun. O gelärdi, kalardı bendä evdä. Biz dosttuk onunnan. Ama o büüktü yaştan bendän, ama dosttuk, neçin ki bizim dilimiz oyunnan pek yakındı. Da bölä bän biraz Avraam Petroviçtän aldım. Sora büüdüm, Konstantin Afanasyeviç nicä bir nastavnik benimdi, o beni üüredärdi, nicä koymaa oyunnarı. Te oradan bän çekettim üürenmää. İlktän Avraam Petroviç üüretti, nicä oynamaa, sora Konstantin Afanasyeviçlän işlärdik biz. Sora o Düzovada oldu önderici, onun yanında bän işlärdim Düzovada da, nicä oyuncu. То, чем жил ваш отец, оно нашло отражение в творчестве этого коллектива. Насколько вот вам дорого, что сегодня есть продолжатели творчества вашего отца, дела, ради которого он жил всю свою жизнь? Ну, конечно, я очень рад, очень всё понравилось. Видно иногда и почерк. Даже я не видел, как он ставил эти танцы, но уже понимаю, где его рука была. Да, он и в Дюзове, и здесь помогал, и Виктору. Ну, я с Виктором тоже работал ещё до, как он стал хореографом, мы танцевали вместе. Ну да, конечно, приятно. Сейчас вот смотрю, везде и имя его говорят. Буду говорить только слова благодарности тем людям, которые на протяжении 10 лет были рядом с коллективом, участвовали в жизни коллектива, помогали коллективу, кто материально, кто работой, кто чем мог, тем и помогал. В первую очередь, очень жаль, что нет в этом зале двух моих учителей. Я очень хотел бы, чтобы они были. Совсем недавно их не стало. Первым был Кёсе Авраам Петрович. И вторым Гермей Константин Афанасьевич. Sık uşaklar giderlär muzıka tarafına, sport tarafına. Siz neçin maasuz bu uuru ayırdınız? Bu uuru bän, sanêrım ki, ani bän pek, söleyim, ani ayırdım. Bobam istedi, bän buna Bobanızın istemesindän başladı bu iş? Sanêrım ki, bobanın istemesindän. Neçin ki bän görmediydim bir erdä nicä oynêêrlar da söleyim, ani bän isteerim. Avraam Petroviç yanaşık yaşardı, bobam bilärdi, ani o önderici kadınca da istärdi, ani bän oynayım. Da ölä çeketti, ama bän taa annamayardım, naşey olêr. Bän geldim, birkaç repetiţiya çekettim. Ölä beendim, ama taa annamayardım, neredän bän geldim, hem naşey burada olêr. Yıl-yıldan geçärdi yıl-yıldan, bän oynardım orada. Neredä islää, neredä prost, ama ölä işlän annamadım, nicä kendim, Nicä başladı çekmää sizi? Nicä, da, nicä başladı beni çekmää. Sora bän gittim aşırıya, orada oynardık Konstantin Afanasyeviçlän, işlän 20 yılda, 20 yaşındaydım, büüktüm işlän. Orada bän biraz aldım kendimä oyun taraftan becermek, oynamaa. Sora geldim geeri genä Kadıncada işledim, sora Düzovada işledim, Kadıncadan geçtim Düzovaya, önderciydi ozaman Hristofor Avramoglu. Ozamandan bän çekettim burada Kongazda işlemää. Taa bendä çok Maydanda var bir uşaklar, onnarlan bän şindi 5 yıl işleerim. Nicä bucan uşakları, hep bu kollektivi bän kurdum orada çok Maydanda. Nu, bu başka bir istoriya. Да, я очень горжусь своим сыном, что вот он достиг, чего он желал, что ему нравилось, тем он и занимается в жизни. Это его мечта была. Именно у себя на родине создать коллектив детей, обучать танцам, потому что он сам танцевал, и ему это нравилось, я видела, что это его. И он выучился, в Польшу он ездил, выучился на хореографа, и когда приехал, говорит: «Мам, я хочу создать свой коллектив, чтобы у меня был». Ну, так вот потихонечку, с Божьей помощью, вот получилось у него здесь, в Конгазе. Помогли ему создать свой коллектив. И он, да, было трудно, но он справился. И я рада за него, что у него всё получилось, и он по сей день работает. Ваши чувства сегодня? Вы видели такой прекрасный концерт, это творение вашего сына. Вот какие чувства сегодня обуревают отца? Мои чувства очень хорошие, и я очень рад за него, что у меня есть такой сын. Ну, хочу пожелать им, вообще коллективу и им здоровья всем, творческих успехов и всего самого наилучшего. Viktor, te sevgi bu işä bu ilk nedän çekiler istemäk, ama bir iş oynamaa, başka bir önemli iş bu uşakları üüretmää. Bu uurda zor mu sizä büünkü gün? Bu çok cuvaplı bir iş, uşakları üüretmää. Çünkü biz bileriz, çoyu oyuncular oynêêrlar kollektivlerdä, ama diil herbiri alınêr uşakları götürmää bu uurda. Elbetki, siz sölediniz pek dooru, ani oynamaa o bir, ama üüretmää o pek zor bir iş. Neçinki herbirinä, açan senin önündä 50 kişi durêr, herbirinä lääzım annatmaa, göstermää, da onnar bilä lääzım oynasınnar. Onnar diil birär-birär bir kişi oynêêr, onnar hepsi bilä. Bu pek zor bir iş. Ama bän bu işi beendim. İlktän zordu. Ama açan çekettim annamaa, nedän, naşı lääzım yapmaa, baktım ölä, hiç diil zor. Var nicä yapmaa. Neçinki sän bu işi yapacan, beenersin. Beenmeyärsin, sän onu yapmayacan. Neçinki uşaklar burada durêrlar da bakêrlar sana. Sän beenersin, onnar da senin ardına giderlär. Viktor, hem pek önemli, ki uşaklar seslesinnär. Onnar da beki severlär bu işi, gelerlär, meraklanêrlar. Ama pek önemli, onnar seslesinnär herbir lafınızı hem annasınnar, ne siz onnardan isteersiniz. Bu uurda elin mi? Diil elin, ama kim seslämeer, annamêêr, biz onnarı annadêrız başka türlü. Nicä? Nicä? Kimär sıra geler baarmaa da. Neçinki disţiplina lääzım olsun. Bunsuz olmayacek iş. Hertürlü bu iş proţeslerdä hertürlü olêr. Ama lääzım onnarı tutmaa sıkı. Bän sanêrım ki, bu ilk, ani bana yardımcı oldu, onnarı getirmää 10 yıl, ani onnar benimnän şindän bulunêrlar. Sanêrım ki, ani olaydım bir prost önderici, onnar gideceydilär. Ama kim gitti, kim kaldı, bölä yaşamak ölä. Pek severim burasını. Da benim arkadaşlarım hepsi bana mayıl olêrlar, ani bän geleyim, da benim var bir zanaatım. nereyi bän gezeyim dä, bu oyunun hatırınnan biz gezdik, gittik türlü milletlerä, gördük Gagauziyanın türlü kasabalarını, küülerini da gördük, nasıl gözäl, zengin bizim diil saltın Gagauziya, ama da Moldova hem başka milletlär. Kudulanêrız, neçinki biz hepsicii buradayız, hepsicii bakêr bizä, alêr bizdän primer. Biz deneeriz taa islää göstermää kendimizi, ani küçüklär ne görerlär, ona bizim ardımıza bakêrlar da yapêrlar. Da savaşêrız hepsinä yardım etmää, kaldırmaa onnarı da. Bän uje brakmayacam bunu, o benim canımda kaldı. Bu benim yaşamamın payı. Çok sevdim bu meraklı işi da düşünerim ki, baalayacam kendi yaşamamı bu gözäl bir meraklı zanaatlan. Bän bilerim, ani çoyu analar, bobalar söleerlär uşaklara, ki gitsinnär burayı, gelsinnär. Çünkü burada hem onnar kendi dinnenmäk vakıdını meraklı götürerlär, hem dä biraz kompyuterlerdän, telefonnardan biraz da dinnenerlär. Bu taraftan da önemli, ki uşaklar buraya gelsinnär. Bu pek önemli, neçinki onnar burada üürenerlär biri-birindän, kendi, nicä götürmää kendini çocuklar, kızlarlan. Bän dä onnarı bir boba, ana erinä gelerim, açan onnar burada bulunêrlar. Neçinki biz oyun taraftan kaarä yarımışar saat vardı, bän onnara annadardım. Nicä yaşamaktan kim nicä dooru yapmadı, bölä diil lääzım olsun, bölä lääzım olsun. Bu da var bizdä. Bu da pek önemli bir iş. Neçinki bän istärdim, ani onnar diil pak oynasınnar islää, ama büüsünnär bir islää insan da olsunnar, ürekli insan. Nicä kendi uşaamı üürederim, hem istärdim üüretmää. Ölä dä bän onnara annadardım, hem dä istärdim görsünnär, nicä ilktän bän örnekim. Da bän nicä gösterärdim onnara, nicä bän yapêrım, onnar da ölä lääzım yapsınnar. Sanêrım ki, ani bu pek dooruydu, neçinki onnar neredä dä gitmesinnär, o bizim, nicä söleyim, soyadımız, benim soyadım. Konţertlara da gitsinnär. Bölä. Uşaklar burada zanaatlanêrlar, beki dostlaşêrlar da, meraklı dinnenmä günnerini geçirerlär. Hem en önemli, ani bölä siz onnarlan barabar bizim gagauz kulturamızı ilerledersiniz, siz zenginnedersiniz Kongaz küüyün kulturasını. Burada ne yapılêr, kaçından sora oyun var, kaç uşak gezer, angı oyunnarı koyêrsınız? Bizdä şindän 100-dän taa çok uşak, bän sölediydim, üç grupamız var. 16 yaşında grupa hem büük, 12 yaşından 13, 9 yaşında var grupa, hem dä 5-6, biz şindi yarım yıl öncä topladık, 5-6 yaşında uşakları. 5-6, 5 yaşında o pek erken, bän sanêrım, ani, ama bän ilk sıra 5 yaşında topladım uşakları. İsteerim bakmaa, nicä onnar büüyeceklär. Bekim taa ii, taa hızlı olacek. Bölä bir, herzaman bän kendimi dä isteerim üüretmää neysä. Te üürendim biraz bundan. A nicä olacek bir taa, te bölä bän yapayım. Bölä, taa islää, bekim prost. Bän dä üürenerim onnarlan yanında. Bu zalda üürenerlär Altın Çeşmä kollektivin en küçük uşakları. Onnar başladılar burayı gezmää 5 yaşından. Hem şindän sora sevindirerlär hem üürediciyi, hem anaları, bobaları. Правая ножка наверху, носочек тянем, три. И две ноги лево, раз, два, три. Две ноги лево, раз, два, три. Лево, раз, два, три. Ещё раз. Nikolay, bileriz, ani sän çoktan gezersin bu kolektivä. Neçin başladın gezmää, neçin sevdin bu zanaatı, maasuz oyunları? Bän taa küçüktän çekettim oynamaa bu oyun ansamblisindä. Bän hiç bilmedim, ani var bölä ansambli. Beni buraya getirdi benim malim hem dä anam. Biz çekettik, bän çekettim gezmää bu kolektivä. Bir-iki yıl gezärdim. Bän beendim burada da kaldım oynamaa. Te şindi bu yılların süresindä nicä notalêêrsın kendi işini bu kolektivdä, ii mi, neyä üürendin, ne gösterersin insannara, neçin bu lääzımnı Gagauziyaya, ki maasuz gagauz oyunları olsun bizim sţenamızda? Biz ilerlederiz gagauz kulturasını, biz göstereriz, nicä ilerdän oynadılar bizim dedelär, biz göstereriz bizim kulturamızı. Şindi bizä deyni oldu bir sürpriz gibi, açan geldik, gördük, ani bu kolektivdä diil sade büüklär var, ama en küçüklär dä. Bu küçükleri sän üüredersin. Neçin başladın bu işi? Çünkü bän sanêrım, ani küçükleri üüretmää bu en zor iş. Biz lääzım üüredelim küçükleri dä, ani onnar ilerletsinnär bizim işimizi. Zor mu sana bu uşaklarlan zanaatlanmaa? Bän sayım üürenerim. Birazcık zor, ama hepsi olacek islää. Nicä siz danışêrsınız uşaklara, ki onnar annasınnar, ani bu iş önemli, ani lääzım üürenmää oynamaa gagauz milli oyunlarını? Biz onnara annadêrız kendi istoriyamızı, neçin biz çekettik oynamaa, neçin bizim dedelär oynadılar, ani onnar da istesinnär ilerletmää bu işi. Çok önemli, ki sizä bu iştä yardım etsinnär analar hem bobalar. Ne var nicä nasaat edäsiniz onnara da, ki onnar olsunnar kendi tarafından yardımcı uşaklara deyni dä? Onnar lääzım taa evdän sölesinnär uşaklara, ani siz gidersiniz oynamaa, siz gidersiniz oynamaa da lääzım sesläsiniz kendi öndericisini. Уже два месяца в «Алтын Чешмя» коллективе есть совсем маленькие воспитанники. У вас кто ходит в этот коллектив? У нас идёт вот наша девочка, ей 5,5, и вот ему уже 6,5. Да, вот они вдвоём идут, мы очень рады, что они чем-то заняты, им очень нравится. Правда, мы очень устаём, мы потеем. В общем, как-то так они все, сложно, им сложно, но тем не менее бегут сюда. Они не просто проводят здесь интересное время все вместе, но они изучают, получается, нашу культуру, гагаузские танцы. Мы уже видели, что они изучают элементы. Вам насколько вот это нравится, что детям уже с самого раннего возраста прививают наши традиции? Мне это всегда нравилось. Мне это всегда нравилось. В любом случае, какое-то занятие, это интересно, это больше, чем двор, это больше, чем компьютер, да. И сегодня, когда дети ходят туда, и такие серьёзные коллективы у нас на юге Молдавии, это впечатляет. И я рада была, когда мне сказали, что забирают пятилеток, что вот они идут, они заняты, они двигаются, они вообще, ну, как бы это очень перспективно. Мне это нравится. Что вы хотели пожелать вот совсем маленьким, юным воспитанникам этого коллектива, ну, конечно, преподавателю и родителям, которые тоже увлечены вот этим общим делом? Ну, преподавателям, наверное, прежде всего то, чтобы они не останавливали преемственность, да, вот они готовили детей так, чтобы из них вырастали им на замену. Да, это очень много значит, потому что человек просто с улицы сюда не придёт по многим причинам, да. А тот, который вырос здесь, вырос в этом коллективе, он сумеет работать вот с такими же своими детками. Это очень много значит. То есть преемственность. Bizdä var bir 15 oyun. Biz gösterecez 12 oyun. Gagauz, moldovan oyunnarı, bulgar oyunnarı. Bölä oyunnar bizdä var repertuarda. Ne soy plannarınız ileri dooru var? Plannarımız, o oyunnarın, angıları var bizdä, biz onnarı enilederiz, naşısa koyêrız taa, ani gözäl olsun. Var plannarımız koymaa taa oyunnar, Neçinki durgunmaa biz istämeeriz. Bu oyunnar gideceklär küçüklerä, büüklerä koyacez başka oyunnarı. Siz sevindirersiniz Kongaz küüyün yaşayannarını. Angı sţenalarda taa plana koyêrsınız göstermää kendi talantlarınızı? Plana koymêêrız. Neredä bizi çaarêrlar, biz gideriz, oynêêrız, problem yok. Gidärdik Turţiyaya, 10 yılın içindä biz Turţiyaya, Greţiyaya gittik, Turţiyaya gittiydik, Alla Büük, o bizi teklif etti gitmää onunnan. Lida Ostaş, biz onunnan da gittik bir Turţiyaya bir poezdkaya. Sora Todur Zanet, saa olsun, o da Greţiyaya bizi aldıydı, vardı, onun yanında gittik. Управление культуры bizi yolladıydı Turţiyaya, biz genä Turţiyaya gittiydik, Belorusiyaya gittiydik, çok erä gittik, a burada, Moldovada biz oynadık pek çok. Bu gözäl gündä isteerim sölemää, hepsinä saalık, kısmet dilemää. Bitmesin varlık, olsun annaşma, sevinmeliktän geçsin yaşamak. Bu gözäl gündä isteerim sölemää, hepsinä saalık, kısmet dilemää. Bitmesin varlık, olsun annaşma, sevinmeliktän geçsin yaşamak. Для меня большая честь работать с такими талантливыми людьми. Я хочу от всего сердца поздравить весь коллектив с такой датой. Я очень рада, что мы достигли такой цели вместе. Вот, впереди нас ждёт много работы, большой труд, и я уверена, что вместе мы достигнем больших результатов. Виктор Петрович, я очень рада, что сегодня у вас не просто праздник, не просто день рождения, у вас сегодня юбилей. Я очень счастлива, что сегодня вы отмечаете 10 лет вашего творчества в селе Конгаз. Я говорю, к вам пришли вот такие маленькие детки. Сегодня они уже сильные, мужественные хлопцы. Я очень рада. «Altın Çöşmä» самое лучшее. Спасибо большое. Благодарю. С днём рождения! Biz büün göreriz, gördük, ne konţert onnar büün verdilär. Onnar büün ilerlederlär çok ileri bizim gagauz kulturamızı. Onnar büün yapêrlar istoriya. Bän kendimä koydum, ani onnar taa çok lääzım oynasınnar sţenada. Neçinki sţenada oynarkan, konţertlerdä üç repetiţiya, taa islää üç repetiţiyadan. Bir konţert, taa üç. Bütün kuvedini koyêrlar. Kuvedini koyêrlar, o repetiţiyada oynamaa o bir, ama sţenaya çıkmaa o başka türlü. Hem sınaşêrlar sţenaya, sınaşêrlar siiredicilerä. Siiredicilerä. O diil herbir çıkma, var, diil herbir uşak var nicä çıksın da birdän çeketsin oynamaa. Var uşaklar korkêrlar sţenadan. Da bu yıl lääzım geçsin birkaç yıl, ani onnar bu sţenayı annasınnar, nicä oynamaa. Bu bir proţes pek çok yıla. Neçinki te açan çekettilär, gelärdi uşakların anaları, bobaları sorardılar, nezaman, nicä, nezaman biz çekecez oynamaa. Bän sölärdim, bu proţes diil bir yıl, diil iki yıl. Te 10 yıl geçti, onnar geleceklär, bakaceklar, siirederlär, beenerlär sanêrım ki, ani. Sizdä pek çok uşak. Nicä yapêrsınız ölä ki, herbiri onnardan talantlı olsun bu sţenadakı, herbiri onnardan açılsın? Beki individual laflar var, beki individual soruşlarınız, cuvaplarınız var onnarlan. Onnar, 80% onnar yapêrlar kendileri. Kendileri bunu annamêêrlar, nicä yapêrlar. Neçinki var bir moment, ani bän genä onnarlan işleyärkän kendimä aldım ders gibi kendimä. Bän çekettim onnarı yarışmak gibi, da onnar bakardılar, o yapêr, bän yapmêêrım. Da ölä biri-birini istärdilär geçmää. Da bölä onnar annamêêrlar nicä. çekederlär büümää, oynamaa. A sora birkaç yıldan sora onnar oyunsuz yaşayamêêrlar. Viktor, ne isteersiniz demää hepsi uşaklara, beki dä analara, bobalara, ki sizin işiniz herzaman başarılı olsun? Bän isteerim adamaa hepsi insannara, saalık onnara olsun. Hepsi uşaklara da büüsünnär, seslesinnär anaları, bobalarını. Hepsi aylelerdä olsun uygunnuk. Hem dä uşaklar seslesinnär kendi analarını, bobalarını. Biz dä sizä başarıları dileriz, ko herzaman uşaklar olsunnar, ii gelecää uşakların olsun, hem herzaman gözäl uurda ilerletsinnär sizin işinizi, ko diil sade Kongaz küüyü, ama bizim bütün Gagauziyamız, bütün Moldovamız sevinsin, ani bizdä var bölä gözäl Altın Çöşmä kollektivi. Saa olasınız. Saa olun.